Helo? O, Mrs OTT. Bod beth, i gweithio chi. Wel, na neis gweld chi. Wel, mae'n iawn. Wel, gweithioch yn gwneud chiliau nawr. Ie. Gweithio dweud fi, sefyll mewn fyna wedi si. Fe chi'n neud mas fyna, ffilmo fyna. Pobl sy'n chi gweud wedi gwisgo lan a bobeth. Mae chi wedi gwisgo beth sy'n mlaen heddi, de, Mrs Wel, o'n i'n OTT. meddwl bod gymanfa ganu me, ond na, mistake oedd e. Yn sywar? Wel, o'n i'n meddwl, ond na sy'n byd ne. Stef na. Na, maen nhw wedi goffo canslo fe siwr o fod. Wel, a neb wedi gweithio fi. So ydych chi wedi ymdopi gyda'r lockdown ma, Mrs OTT? Chi ffilmo na? O, dw? O, wel, chi'n bod, fi wedi bod yn neud lot o sponges a bethau. Ydych chi? Ydw, fi wedi neud lot o sponges a chi'n bod helpu bobl, ond fi wedi bod mewn lot, chi'n bod. O, a mae'r mygydau yma wedi just amogi, chi'n bod. O, mae'n too much, chi'n bod. Odi Tomi yn biafio? Wel, mae fe'n oreit, odi, chi'n bod, mae fe'n oreit, mae fe'n behafio, ond mae'n gallu, chi'n bod, anodd i garfe mewn, chi'n bod ddeddol. Ond fi'n gweithio chi, wel fi'n mynd gwybod, fi'n teimlo bod mas ysbel, fi'n teimlo'n odd i gyd, chi'n bod. Wel, ych chi wedi cael outfit newydd? Wel, diolch, wel, o roes i bach o bwysau mlaen, chi'n gweld, fel Julian, a ni'n debyg i hi. A fi just wedi sgwasio ni'n mewn i hwnna. Just wedi sgwasio. O, da iawn. Diolch. O'n i'n meddwl, mynd i Sainsbury's, ond, o, sa'i fod gweud na, fi wedi gweud Sainsbury's. Sorry. Wel, siop sydd â chi'n yr ardd, Mrs OTT? Ie, siop, ie, fyna, ie. Wel na, chymod, dwi'n dod i ymweld â Julian, ydw i chymod, wedi mas am y caeth yna, achos mae'n hopeless yn y tŷ, hopeless, ydi. O wedyn ni, oedd Tomi fod dod â fi heddi, ond mae wedi mynd mas o Blwyddyn rhywle. Wedi tyfu'n archal, mae'n gwrtyn ifanc. Weda ni bod tipyn o ddwygioni yn perthyn i Tomi a Blwyddyn. O, chwel, maen nhw'n up to no good. Chi wedi bod yn neud yn rhyw ymweliadau da Mrs OTT? Popeth wedi cael ei oherio. Popeth! Wel, wedi cael sioc. Wel, fi'n mynd gwybod. Wedyn chi, oedd un peth mowr yn digwydd mis amser un llynedd, o'n i fod cwrdd â Mr Ben Lake, a Miss Ellie, Miss neu Mrs i fi? Miss Ellie Jones, a o'n i fod cwrdd â nhw, chi'n gweld, a noson dyn ni. Oedd noson dyn ni, a o'n i'n disgwyl mlaen i gweld Mr Ben Lake, chi'n gweld, mae'n ansam, enw e, chi'n bod dydol. Chi'n meddwl bod wedi licio fi? Sef wedi gweld yr outfit mae i fynd gyda'i blaid wleidyddol, fi'n siŵr o beth oedd e. Hollol, na beth o'n i'n meddwl, o'n i'n meddwl, o'n i'n mynd i roi good outing y noson ni, o'n i'n mynd i wneud noson fawr ohoni, ond mae di mynd, Teni. Fe ddaw cyfle to? Gobeithio, dwi fe. Ond wedyn chi, fi'n gweld bod merched bach fan hyn, a beth yw'n enw chi? Megan a Ellen. O, wel, mae Julia wedi prynu gormod o wya pasg yma, a ni'n meddwl, pa chi werthyn? O'n i'n meddwl, ysa'ch chi licio cael present wrtho fi? Ie? Co, mae dy fi, Julia sy'n bwysig cariad. Ie, Julia sy'n bwysig cariad. A wedyn ni, mae, co, gych chi? Croeso. Special, o'n i'n gwybod bod chi'n dod chi. Ie, fel magic, ydw fe. O, diolch yn fawr, chi'n garedig. Croeso. A pas capus ych chi nawr? Wel, pas capus ych chi. O, a sy'n byd arall ych chi weithio, chi'n modd i ganu neu fe? Be sydd â chi? Be sydd â chi? O, beth chi'n modd i ganu? Oedd ei big spender yn rhan o'r opera? A fi'n opera? neud y gerddest i mewn, o'n i gwybod bod ti'n ddyn o lygys a lot o arian. Os oedd arian dy si? Golygus mor refined. Now look at you, but beth sy'n mynd ymlaen in my mind? Gydwch i fi siarad ymlaen. Na i ddim apio'n corc i unrhyw ddyn yn y byd. Hey, big boy, a lot o arian a fi. O, ardderchog. Sa'n credu bod cariad wedi cael y profiad hyn o blaen. Fe bach yn sioc sy'n dweud. Oedd i'n edrych yn oreit? Mae'n edrych bach yn sigli. Sigli? Ie. Edrych bach yn sigli. Tebyg i fi de. Ei, diolch yn fawr iawn i chi. Croeso cynnes. Mae'n neis o'ch gweld chi. Neis o'ch gweld chi fyd. Ei, chi di tyfu, cofio chi seis na? Seis na? Hwyl. Bach a bwyta hyn ei gyd nawr. Ie. O, chi di cwplo na fi nawr? Na ni, efe? Os nag oes yna gan arall? Na, o, sa'n gwybod, na, sa'n credu, na. Beth maen nhw wedi, leave the audience wanting more. Ardderchog. Croeso. Diolch yn fawr. O, smashing. Wel, fi'n mynd gwybod falle bod yna i bach mwy o wyau. O, chi fan hyn nawr? Fi'n mynd mewn i'r siop fan hyn nawr. Fi wedi cerdded yn yr ails yma. Na fe. Falle gan nhw siop nawr mewn fan hyn.
Hwyl! Thank you very much. Tara!